Hai, jotono no sanja kaham. Bahai tongbai? Ani khajani mare kiching song, mwnai song, dara song, kaka, kaki song. Jotono no sanja kaham. Hinkhe YouTube o live phaiya balukha. Hinkhe norok bai kisa kok salai twi tini haino hai live o phaijago kha. Hinkhe haino hasugwi tongmani, hinkhe norok bai kok salai hinwi phaimani. Biswajit Vlog, sanja kaham dara. Au sanja kaham nono bo, Chikon Tiprasa, like done, sobo sai. Biswajit, kaham da tong dara? Kaham bai, hamya bai no. Bahai tong bro, Tanis, kaham bai hamya bai no, tamo kunu nukya sa dara andra gundra. Naila kaham kai. Kaham da tong dara, ai kaham bai hamya bai no. Sopon Boro, my location, my location ka dada. Khokendro, hello. Hor kaham dara. Kiron Joy, Koron Joy, hor kaham. Chikon Tripura. Mai rok le chakha da dara? Hi mai chawi, mai kisa chai nakha. Nwng tabuk boro Chikon? Ang tabuk Tamil Nadu o Vellore o ta, Vellore city o phaijak. Mwnai Pohor, mai da chakha? Hi Gamer. Hi mai kisa sa chai nakha, kunu mui mai kwrwi. Hinkhe korokom banchi dorop chai nakha ta. Dara photo nukya. Dara nwng tabuk borosa? Prosen Tripura. Ang Vellore o phaijak, Tamil Nadu. Sabo hello? Hi sadi hello, Langmani Chati Production. Biswajit Vlog, dara nini hair logwi tongkha. Hair logwi tongkha na, ma rasinai. Je nogo rai haimani bla. Ma ranai ta. Bwkhanai rok bo kisa khe no logwi thango. Sori rok bahai tong? Loko naimung. Sori to tabuk motamuti kaham tei hamya bo tongo. Jora omo hai ta. Buphuru phainai dara Karan Joy? Sasok maya kho, ani 19 o test tong kho, ultrasound, hinkhe next doctor visit hinkhe 21 o tong kho ta. Hinkhe report rok phunuk bai khe doctor tamo sano, bo bahai report kaham da wngno, hamya da wngno, aboni bagwi buphuru phainani aswk sasok manya kho. Prakash, dara ang le tabuk phano kisti no muitu mano, nono nuk khe. O tei tamo khainai, je Isor khlai tei bono twlangwi thangkha, hwnkhe ba tei tamo khainai. Hor kaham dada, mai de chakha? Tina Debbarma, i mai khopsa chai nakha, mui rok kwrwi a baja kaisa phano chai nakha. Omo hai ta. Sopon Debbarma, dara nini sori bahai wngkha? Sori to ani hamsukya kho, bohok jora sao. Mungsa ya mungsa tongwi no tongkha ang bisas ta. Hinkhe abono doctor check up khlaijak tongo, 19 o ultrasound tongkho, aboni ulo report rok mankhai tamo wng sai mansinai, tabuk se jora hinkhe kunu sai maya kho. Dara nwng tabuk kaham kwrwng no tong na bla? I tabuk to motamuti to kaham no, hai phano ani bohok ni kisa problem tongo jora jora bohok samani. Aboni bagwi no naijakna haimani tabuk Vellore o ta. Kha Kaham Tiprasa, oi dara nwng hai borok chwng nango. Belai hambai. O ya ta, ang bo Bangalore no. O ang hwnkhe Vellore o se, Bangalore ya kho ya do. Sonita Koloi, tabuk boro nwng brother? Tabuk ang Vellore o haijak, Vellore CMC hospital gana o. Bolkathoro giveaway khaidi mwnai. Do phaikhe khainai sem. Tabuk khe nini sori teisa hamkha da? Emni sori to hamya kho, kunu treatment singya kho, test choli tongo. Hwnkhe test paya kho ta Bapi dara, sadi kho ya Semoli Jamatia, dara nini rogi rok le bahai manjak kha? Saimanya kho kuya test choli tongo. Hingke test paikhe saimanai. Mandai phaidi dara Somit Debbarma, Sopon Debbarma, dara ani bo nini haino same bohok samani. Hao, tei tamo khainai, abono naijak di, bariya sini naijak mankhe hamo. Robia, Sunita Koloi, o. Onju Rai. Dara kaham de, tamo wngba. Ani kisa bohok problem tongmani swkango Meghalaya Shillongo naijakmani appendix hinwi sao. Hinkhe teisa Tripura thangwi naijakha aro hinkhe normal se. Hinkhe abo confuse wngwi ang tabuk Vellore o phai paikha ta Tamil Nadu, Vellore CMC hospital o naijaknani, check up khaijaknani bagwi phaimani ta. Hinkhe naigena ta oro bomo hai wng. Dara ang saimaya nwng kuno sori hamya wng tongkha. Aryan Debbarma. Da belai hambai kuya. Tabuk boro ang Vellore o phaijak CMC o. Nwng tabuk boro dara. Dara video naimani MBC pai tong. Prakash ta wanadi brother, Kaitor chubanai nini bagwi surinai ang. Nwng hai teibo borok nango. Belai hambai kuya kisa prayer khaidi ani bagwi, norok kisa prayer khaidi, abono haino hai norokno bar bar sao. Jate kaham kwrwng khe naiwi kaham result manwi thangnani, abono norokno koyo, norok kisa surijabai. Hori Kumar mai chakha, mai khopsa chai nakha. Mai da chakha, mai chai nakha, Domendra Pro, Dharmen Production. Sori rok bahai. Sori to ye, abono sori ni no kok sai tongo, hinkhe test rok choli tongo, tabuk naijagwi tongo. John dara nono hamjago, belai hambai John Debbarma, belai hambai. Abo hai khe norokni hamjakmung support manwi tongmani bagwi. Sushanta wanani dara, o belai hambai. Phataro de nwng, phataro da wng. Pathor de, pathor to wngya, pathor to kwrwi, hai phano o appendix amo kisa chance reaction green, ao dara surio kaham khe hamwi phai tongo, ao belai hambai. Dara nini logi Hiron he kwrwi ang saichung se. SK Debbarma nini, dara nini sori bahai wngkha, bahai wngkha tabuk. Iko abono sai tongo aswk. Hamsukya kho test choli tongo, test khlaijagwi tongo, hwnkhe test paya kho ta. Gamer, in gamer dara ani YouTube channel no promotion khaidi. Gamer, in gamer ni channel no kisa subscribe khaibai niro. Hwnkhe bo oro comment khaijak tongo. Tamo nini abo channel ni bumung no amo hai da saimanliya. Biswajit Vlog dara nini weight bwswk? Ani 75 kahai. Agi o hwnkhe 80 tongmani tabuk teisa komikha. Salsa ya salsa nwng bai malaina muchungo Sem Deb. Do malainai kuya belai hambai. Nara nini bagwi logi tongo salbrum no. Nine Pro Rider belai hambai kuya. Resmi dara tamo khai. Thok prai prai dara nwng tabuk boro. Mung mar wngkha nini abo. Thok prai prai. Ang tabuk Vellore o haijak. Chennai ni Vellore. Chennai bai tei 3 kilometer, Chennai bai tei 3 ghonta hai nango bus bai. Khe kaham Tiprasa oi dara chini para o kisa chubachu khai. Ang tabuk nogo ya kuya yang phataro phaijak. Mai chakha borok. Sukanto mai chakha dara, mai khopsa chai nakha, abo bo mui mai se kwrwi. A phonsa tongma bai. Chai nagra kha. John Debbarma dara Bolkathal lobo vlog khaidi. Do khainai nogo hai khe Resmi dara nini mai, nini ma song ham. Ma song to hamkha hai phano jora jora bisma rok sajago. O accident case bwla hwnkhe baswi hwnkhe to. Aswk hamsukya kho bini bokhorok aswk thik wngya kho ta. Hwnkhe twrwk twrwk to hamnai kha khayo. Nwng tabuk boro dara? Ang Vellore o haijak CMC hospital o. Belai lengsuka Bishal biyang thangba nwng tini. Buphuru nogo kiphilnaisa dara. Saimaya kho medical ni bepar, hwnkhe buphuru paino saimaya kho, thok prai prai tamni bagwi thangmani nwng. Ang ani health check up ni bagwi phaimani kuya. Sukanto kaham da, kaham no. Abraham Debbarma bahai tong dara. Bahai tong to tam hwnwi sasinai kaham bai hamya bai. Health check up ni bagwi Vellore o phaimani. Hinkhe hamya no ta. Hinkhe hai phano aswk hamya kwlai tongo amtwi ya kho. Resmi. Dara nwng belai borok kaham. Belai hambai kuya, belai kaham. Belai hambai. Dara nwng belai borok kaham. Sumi Tiprajwk belai hambai kuya, belai hambai. Norok aswk khe support khlai tongmani bagwi. Tiprasa blogger. Mai rok jakha dara. Ang mai khopsa chai nakha. Laijon. Lusan. Lusan. Tamo khe tongsa dara aswk tongo. Jennifer Dancer. Tamo wngkha dara. Ani hinkhe bohokni kisa problem tongo, aboni bagwi. Aswk, aisuk dara bahai tong kaham no. Obaram Reang mai chakha, mai chakha. Rahul, hor kaham mai chakha dara. Mai khopsa chai nakha. Bansa dorok mui mai se songjak ya mui kwrwi. Haino a bajo bai khe chai nakha. Kha kaham Tiprasa. Dara nini para borosa kisa sadi. Ani Sidai Mohanpur, Bolkathar, Saitota. Brother nono tini samungo tei belai hambai. Kaitor hamrai khlai tun dara no thok prai prai belai hambai. Jennifer oi dara dakti hamtun nwng. Belai khe hambai kuya Tiprasa borok a Resmi dara nwng Tripura sarokno belai nai, belai hambai kuya dara nini logi basui bura tong. Ang saichung, ang saichung kebo logi o kwrwi. Dara nini alien. Nwng always kaham tongdi. Ellen Debbarma belai hambai. Dara YouTube ni promotion khai. Tini le tension. Tini hai khe tension. Saliya tei. Tamo wngkha bisam. Dara nwng aswk borok no chuba kha Kaitor nono chubanai belai hambai. Respected dara, love you, love you too Siddharth Debbarma belai hambai. Hor kaham dara. Dara nini logi tongnai tei masa boro thangkha nukliya. Saboni kokno saka saimaliya Biswajit Vlog. Dara ang le nini bagwi suri jao. Belai hambai kuya ani bagwi surimani bagwi. Bwkhanai lok kha po ani. Sob jani thasing manai khoroksa samani. Bwkhanai kisa logwi no tongkha. Nini bwkha belai kaham, God bless you, BK Tiprasa belai hambai. CMC hospital phaina khe bahai khe phainai. CMC hospital phainani hinkhe puila Chennai o ma hainai. Chennai o train bai haimano, flight bai haimano. Hinkhe Chennai ni simi teisa bus bai phaimano, oro 3 ghonta nango. Hinkhe gari reserve khaibo phaimano taxi bai, abo khai belai dam no 3000 rok. Hinkhe Coimbatore o haiwi direct 1 ghonta por por bus tongo, abo bai hinkhe 120, 150, 180 taka khe haimano ta. Hinkhe yang haikhe direct CMC o phaimano. Hinkhe abono belai kaham bus bai phainani ta. Dara nini bohokni tamo wng sadi, ang surinai. Oho, belai hambai, ani bohokni puila to appendix Meghalaya Nazareth Hospital naijakmani Shillongo appendix hinwi sao. Hinkhe ang teisa Tripura thangwi cross check khaikha, aro hinkhe normal manjago, haiphano ani khe problem wng tongo bisingo sao. Aboni bagwi confusion ang tabuk obo hai khlaiwi Chennai o phaikha. Tabuk teisa Chennai ni Vellore o hai CMC hospital o phaijak. Hinkhe abono kaham khe naijaknani bagwi phaimani ta. Hinkhe kisa suri di ani bagwi, kaham kwrwng kiphilwi mannani bagwi kuya. Mentu Official. Semuli dara nwng nogo phaikhe chini para digi bo phaidi. Telamura Hodrai. Belai hambai kuya Semuli jora mankhe phainai. Je rinai bono mannai mwtai rok haino tongo. Hai da dara. Belai hambai kuya. Karanjoy. Dara nwng nogo kiphil khai chini ayang twi Kayati Tripura no kisa nai. Bo Kayati Tripura ni kok saka buji maliya. Puila nini logi tongnai. Puila ani logi tongnai to Bondo se, Bondo Hiron kolok maya da. Hinkhe bo to tabuk family o busy. Hinkhe aswk jora rok rwi malai liya ta. Somoi mote maisa di, hambai belai hambai. Dara Pohorno belai hamjago, belai hambai Samuel. Nwng buino naimani no Ishwar bo nono nainai dara taono. Belai hambai Kuya Somi Tiprajwkno belai hambai nwng aswk support khlai tongmani bagwi. Susan, daktino hamnai dara belai hambai. Da Pohorno belai hamjago Samuel, belai hambai Kuya, belai hambai. Oma yakung rwai khe. Oma. Kisa rok koi mana sinai. Bisma sao. Hinkhe norok bahai tongbai sabai gra di. Mai chakha de dara Tiprasa Jamatia, ao mai chakna kha khopsa. Bolen dara nini para boro sani Sidai Mohanpur yang Bolgathar bwkha. Sajora dara tamo nwng thona muchungjakma hai wngwi tongkha. Hi muktwrwi kisa paithai amiya hor thugwi thangkha thumani. Hinkhe songna songna chana chana amo hai. Hinkhe tini salo kisa thuka muktwrwi maliya. Hinkhe tabuk mokol chagwi tongkha amo hai ta. Dara nwng bai kisa malainani. Mokol bo agini hai nukliya, mokol kisa tamjani hai wng thangkha ani mobile naimang. Bwkha bai hamjago dara, Shillong tir belai hambai. Gamer ang kaham no dara, ao, Tiprasa Jamatia. Ani para khai Killa. Ao belai hambai Kuya, belai hambai norok aswk support khlai tongmani bagwi. Ang tabuk tongmani room hwnkhe 600, salo 600 taka. Dara nwng tongma room 600 taka. Koita o thonaisa dara, tabuk koita wngkha ba? Tabuk 10ta kana naikha. Thuya ko thona thona 11ta 12ta rok wng thango. Tongte tongte. Manik Kumar dara nini sak bahai wngkha, sak aswk hamsuk ya kho, sajora. Ani bo, ano bo support khaibai di, belai hambai, bono bo support khaibai di. Sajala vlog no. Somi Tiprajwk, Kuya belai hambai nono nwng aswk comment khlai support khlai tongmani bagwi. Dara Pohor 1 lakh wngkhe. Comment phat phat lai thango, porisrap maya wng thango jora. Nwng waisa phaikhe bwle dara Koinati Tripura ni Manikpur para. Koinati Tripura Manikpur o to ang Koinati Tripura bomo jani wngkha pok tongkha ta. Ani family nono pura support khai tongo. Tiprasa Jamatia. Belai hambai support khaimani bagwi Kuya. Dara ang le nini video daily naio. Belai hambai naithok sa. Belai hambai ani video nai support khlaiman bagwi. Dara nini age bwswk? Ani age hwnkhe to 35 laikha, 37 hai choli tong. Sajala vlog dara nini. Jak Jamatia vlog, hello dara. Mai da chakha dara, Sampodo. Ni mai khopsa chai nakha, hai phano mui rok kwrwi. Nono ang hamjago dara, please long life, belai hambai Kuya, belai hambai. Support khai tongmani bagwi. Hello dara, hor kaham, nwng tang khai le phunga mai khoni Sukram. Belai hambai. Dara nwng belai samung kaham khaio, belai hambai. Waisa swk ani nogo phaidi. Do phainai jora mankhai nini kami boro ani Sidayang Bolgathar Simna. Biswajit do lok ano bo join khaibai sidi. Abono bo join khaibai di Biswajit vlog no. Takhuk nini sak daitino hamthung. Da Bishal Gaurav Tripura, Dara Bishal. Bo hwnkhe Chennai o. Tripuri Asmar dara nwng buphuru Tripura phainai? Tripura to phainai sasok maya kho, ani treatment paya kho. Paikha hwnkhe phainai. Biswarai, hai dara nwng nogo da phaiyakho, phaiyakho ang yang Vellore o siko Chennai. Mani Tiprasa. JK Debbarma, JK Jamatia vlog dara nini video nukya balokha. Ao nukya balokha. Hwnkhe yango treatment ni bagwi phaima ba. Sajora. Dara ang nini khorang rok belai khe khwnatokjago. Tei nwng kaham kwrwng khe tongthok. Ao belai hambai kuya ani bagwi. Abo hai surimung narwkmani bagwi oro Chennai rogo ba chwng nwng mung miliya wngnai. Dara chwng nono suri tongo, nwng kaham kwrwng tongdi. Belai hambai Gamer. Dara rang nang khe sadi. Gamer. Rang to nango, rang to nangya hwnmaya, rang belai se bai tongo. Hwnkhe tamo khe ang bo sannani belai lachio. Aboni bagwi ang kebono sannani muchungya. Buini bagwi hinkhe sanwi mano, nijini bagwi hinkhe tamjani lachi phaio sannani. Hinkhe rang to belai nango, hai phano tamo khainai ba. Je tongma bini baino short kai choli ma lainai, amo hai khe ma thangnai ta. Sabono ba jobordosti khai manai, sabono ba san manai ba se, hai ado ba. Dara nini sak rok bahai wngkha, sak to motamuti kaham no saka, bisingo problem tongo abo hai to. Ani para khe Twidu Upendra Koloi. Nwng room o saichung, saichung no ang room o. Hinkhe jorao saichung risk tongo. Hinkhe logi o kebo bo maliya, hinkhe kuya Bishal no bo ayo Chennai o kabui ma phaikha. Aro khoroksa chwrai Khumba Debbarma, bo bo 3 bosorni boyes, bwkha hol wngwi, RBSK scheme bai bono tulai phaimani, hinkhe aro bo buma buphasong siya, kokrok manliya, hinkhe Bishal no hinkhe borok bai kabui phaikha. Hinkhe ang khe ani sak naijaknani bagwi borok bai tongsok manliya, yang Vellore o phaima paikha ta. Yang phaikha ba ang bo naijak thang mankhe belai chao hwnwi. Abo hai ta. Dara full support obo hai Tiprasano chubamani bagwi. Belai hambai. Dara nwng aswk kosto khaio ang nugwi belai bwkha kosto. Ao tei tamo khainai ba je manmani khlai laijao. Ao rang belai important, rang kwrwi hinkhe nokni borok sudu chajakya. Ao rang to life bo belai no nango. Hai de ba, hai phano rang bai simi bo jorao wngya, hamjakmung khairokmung abo bo nango. Rang to life bo nango no. Hai phano rang bai simi bai bo life thangwi maya, hamjakmung bo nango, khairokmung abo hai, bujilaimung, chubalaimung bo belai nango ta. Rang simi tongkhai bo life kaham abo ya. Aswk jora nasingmani tak se live malaio ani first time. Oho, belai hambai kuya Raju. Live ang emne khaio, nwng jora chaya na. Aboni bagwi nukjaliya na. Belai hambai nwng tini live o join khaimani bagwi. De pohor mai chakha mai rok. Mai khopsa chaina kha. Hor kaham dara mini Tripura. Ni hor kaham kuya bahai tong Bijes kaham da dara kaham no. Hambai dara. John dara bahai tong. Bisma saka norokno ani hotel room no kisa tour khlai phunuk siman. Naidi. Obo no ani room. Tei o twi rok nakha oro tongo almirah. Ri rok dajaknai. Hinkhe obo non AC nakha, fan simi tongo. Hinkhe oro Vellore aswk kwchangya. Horo hwnkhe agoi kwchang ya pho. O khe to kwchang ya no. Hwnkhe aswk bo kolom ya. Fan bai no choli mano ta. Hwnkhe yango hwnkhe washroom, bathroom, oro TV kaisa mano. TV man phano abo kunu lab kwrwi, bongni basa mang, bongni language mang hayo, kunu nai aram nangya, na naijakya. Iko khulokjak se. Bujiya bongni kok. Omo hai ta, hwnkhe mo bed. Obo ani wngkoni bumung, hotel ni bumung. Omo hai khe ma tongjak kha ta iko. Hinkhe ang saichung no tei kebo kwrwi. Ni koi ekta tini muikhwtwng pai tokha, beans pai tokha. Hinkhe milok bwsa siya, milok bo kg hisab. Hinkhe belai uanama sincha yango, manwi rok paina belai dam. Tei kaisa belai uanama sincha wngkha Chennai o thalik paimani, thalik sudu se kg hisab. Belai uanakha. Yango phatarogo tongnani abono belai rang baio, mairum bo belai dam. Miya ang paimani 65. Hinkhe 50 taka rok ayang tongo. Hinkhe dogano hinkhe belai dam ta. Hinkhe abo hai khe ma tongjak kha ta tei tam khainai ba. Biswa Live Debbarma, Yar Nogendro. Nogendro Bishal bo hwnkhe Chennai o. Hello. Tongo de, tongo de, ang live o se. Dosro dara nwng belai maya gwnang, nono lakh lakh hambai, belai hambai kuya, nono support khaimani bagwi. Nini sori rok bahai wngkha dara? Sori to abo sai lab kwrwi, jora hamo jora hamya. Dara chini yang Bisramganj phaidi, Bipul Official. Chennai Tiprasa hai. Dipika hor kaham dara. Chennai sadi. Nang boro. O ang tabuk Vellore o phaijak. WDX tamo bo, hello dara, hello. Dara nini iPhone, iPhone ya ani boro iPhone. Bishal Live. Nangkhe ang Vellore o phaijak, Vellore o. Buphuru nogo thanai. Nogo thanai to sasok maya kho, bo medical ni bepar. Hinkhe buphuru paino sai maya. T Nagar phaidi Chennai, T Nagar thangkha bwle chwng T Nagar o berai se phaikha o swkango. Ingri FF dara khumbar bahai. Khumbar ni surgery khlaijak hinkhe ICU o dajak. Kariya khota. Kaham no Bishal John. Tamo wng dara nini? Ani bohok ni problem, bohok sao hwnwi phaimani naijakna hwnwi. Dara nwng bai bahai khe malainai? Malai mano, tangwi malai maya wngnai ba. Kaitor hamrw belai hambai. Mai da chakha, mai chakha. Pritish, good night, belai hambai, hor kaham. Dara nini hair style gorom. Hair style omo kono gorom ya. Bwkhanai se logwi tongkha. Hachuk dara nwng hai borok gwnang khe. Belai hambai, mai da chakha, mai chai paikha. Bipul, nono waisa phano nukya khu real o. Phaidi dara Bisramganj. Bisramganj to thang ble, pwrai no thango. Hinkhe jora chaya kho malaya kho ta. Dara no ang le mwtai hai ma tongo. Belai hambai, mwtai to bahai wngnai. Hai phano support khaimani bagwi belai hambai kuya. Tamo mui bai? Monai ti mui kwrwi a phonsa se abo miyani se baja khai tonimani. Hinkhe abo baino chai nakha tei mui songjak liya. Dara nwng belai chini borok rokno help khaikha. Nono belai hambai. Miss Sahi, belai hambai kuya nono support khaimani bagwi. Abo hai khe ano teibo phan rwmani bagwi norokno belai hambai. Khombarni bagwi surinai. Dara. Mokol kisa problem, mokol jora nukya wng thango, bisi naikha hwnkhe screen. Dara nwng tongmani room bo phunuk di. Ni thasingo room norokno phunukha, teisa nainai hai da. Niko room hwnkhe abo hai non AC, yango fan solijak, yango twi rok nakha, hwnkhe phataro hwnkhe mamui songwi ma chao. Amo hai ta. Niko yango bathroom, yango TV, hwnkhe obo bed. Amo hai ta. Hwnkhe obo khe ani manwi khwnai. Amtwi rok ta. Hwnkhe oro almirah mano bisingo hwnkhe ani bag rok, ri rok dai tonikha. Bwswkno hwnkhe room bara dino 600 ma rw. Actually nini professions takhuk nwng boro tong? Ang kamio tongo, hachwkni khorang dara nwng. Comment belai hai khe phat phat pori se manliya, mokol kisa problem tongmani bagwi. Hwnkhe norok aswk support khlai comment khai tongo. Nokni comment jora pori maya wng thango, aboni bagwi nakar sanjao. Dara sunglass use khai di. Biswarai. Sal hisab da nokbar. Sal, din hisab, abo sal hisab no ta. Dara Koilanpur dige phai di. Dara nini para boro. Ani yang Bolkathar side. James, dara kaham de. Liton, dara bo jaga tabuk hotel o tongo. Hambai dara, Kaitor nono hamari thung. Belai hambai. Khehin Debbarma na nwng mai chai nakha. Dara ani board exam ni bagwi pray khai di. Bumung Solomon Jamatia. Da belai hambai. Nini exam kaham khe ridi kuya. Solomon, kaham no wngthun, abono nini bagwi surinai. Dara nini para, ani para Bolkathar side, hambai, good night. Dara nwng le tamo char khaisa? Char? Bujiliya tamo sa. Dara nono baswi khatangjak tongkha na ble. Tabuk ani YouTube channel no promotion. Gamer ni YouTube channel no kisa subscribe khaibai di pho. Dara bahai tong. Ni haino ta kaham bai hamya bai. Sakib dara ani exam ni bagwi bo kisa. Odo, odo. Norok ni exam, emne tamo exam tabuk choli tong. Norok ni board exam, matric. Buphuru ni simi. Ni belo ni thangya ko, dara bai malaina muchungo. Dara nini khorang kaham, nwng le Tripura Idol. Tripura Idol. Kari rohorjagano thaisa thainwi rwchap khaino Tripura Idol. Hor kaham dara. Dara nini friend logi. He ang saisung se. James Tripura dara ang bo nwng hai chini Tiprasa rokno chubana muchung. Abo belai kaham kok, chuba di. Chuba di kok kwlwi je manmani jani ja je phari twi chuba bai di. Kaisa tei kaisa abo hai khe hamjakmung rwlai di. Chwng kiching chwng joto thwi thansa hwnwi uansuknai, joto takhuk bukhuk hwnwi uansuk lai phai di, chwng chuba lainai. Abo norokno sana muchungo. Kebo abo khe hingsa ninda, kebono nasliya, sejaya twi khe phai di, je mansak chwng chuba lainai. Rang bai simi chubao, abo simi chubamung ya. Chwng kwbangma bwkha tei chubai mano. Abo se chubamung. Rang bai simi chuba khaino chubamung kotor ya do. Chwng kwbangma lama tei chubai mano. Abono chwng swrwng lainai, chuba lainani, hamjak lainani, abono chwng swrwng lainai tei. Khatang ka dara nono, Boba Debbarma nwng kaham da tong? Dara nwng Vellore ni biyang bwkhago tong? Ang CMC hospital ni kisa saka, lama kinaro no. Rani, good night dara, belai hambai, good night. Ang le dara no mar khe hamjago. WDX Tiprasa, belai hambai kuya support khlaimani bagwi. Dara, nini YouTube channel 1 lakh subscriber wngna naikha. Wngkhai to kaham kok, hai phano subscriber se bariya ani. Kono income rok kwrwi. Hingke baksa baksa khe uansukna income rok manwi tongo hwnwi. Kono income rok maya. Sandi dara nwng. Dara pohor hai sini south digi bo belai nango. Manik. Aw, abono sai tongo, chuba lai di chwng kiching tong. Love from Aizawl, Data White. Belai hambai Aizawl ni wngwi ano hamjakmung rohormani wngwi. Belai hambai. Bison board exam hor kaham sarji. Belai hambai kuya. Dara nwng tongmani hotel board exam 10 class 12. Nao kaham khe ridi exam kuya sang. Exam chini life o belai khe nango, education pora suna chwng pori bai kha hwnkhe jesphano khai di, hai phano chwng pori nana nango swkang graduation jora phano khai nana nango. Abono kisa kaham khe pori bai di chini dopha o belai porina bo nango, education belai kom. Aboni bagwi chwng teibo tola kwlwk laio. Kisa misa pori khe chwrai rok poriya rok wng thang laio. Baksa 12 pass wngjak rok bwrwi twi hai laio, baksa bwrwi hinkhe ba chwla bai kharwi thango. Hinkhe aborok belai chaya. Chwng kaijak bo porina hinkhe pori tong mano haya dena. Hinkhe porinani belai nango, belai nango. Abo se kok khai, hinkhe chini dopha amo hai hinkhe se chwng salsa kuchugo kanai. Hinkhe pora suna belai nango. Chini personal life o bo tei chini somaj o bo belai nango ta. Dara Chennai Tiprasa team bai kisa malai thang. I Chennai Tiprasa team ni president bai ang malaina hwnwi tongmani bo nogo thangwi paikha. Bini nogo bini kuyani kailai panda tongo hwnwi swkang. Miya thangkhana bo sombaro thana kok ta. Hinkhe bo bai to ang kok salaijakno. Hinkhe tabuk bo bo Chennai o se kwrwi kha hinkhe bo malai maliya ta. Israel na ani next appointment hinkhe 21 o tongo. Sakib kaham kok, dara nwng kaham da tong, bubar. Kaham do hwnsugwi saimaya, hamya bo tongo, kaham bo tongo, abo hai wng tongjak kha ta. Dara nini logi salsa se twi di Tiprasa, ang bo chubana muchungo. Do phaidi kok kwrwi. Ang norok jotono sao phaidi, welcome. Phaidi, chuba lainai thansa. Ang nini channel subscribe khai phuru 10K wng drop dara nini channel. Oh, belai hambai. Aswk sal kolokma nwng ang bai tong tongmani bagwi Bisorai kuya belai hambai. Dara nwng Burburia thangkha, Mister Solomoni thangkha, aro Kukui MLA Jomatia no ang chubakha. Dara hor kaham khwna ani exam tongo. Dakti manthu senai khwna live phaidi. Do hambai pori di kuya Raju. Khwna nini exam tongo hwnkhe do pori sidi nwng. Nini exam kaham wngthun abono surinai. Ako teisa T Nagar phaikhe kisa please. New Sabrano Stool Mall. Tei market o to tei to saimaya phara phaijakno do naigrana dara nwng biyang tong. Ang yango tabuk Vellore o haijak. Tongma to kami o no tongjago tei tamo. Sanja tabuk boro sana. Ang yang Vellore o haijak Chennai. Sanja. Dara no jotono support khaibai di. Belai hambai. WDC kuya belai hambai. Lokesh kaham khe kiphildi, belai hambai GK Debbarma, ang nono hamjago, belai hambai. Nokha TV dara support, belai hambai dara no full support. Salsa Tiprasa, Bhumika DB Official dara no full support, belai hambai. Tamo khai tongsa dara Bhumika, iko achugwi live khai tongmani kisa. Please, please, Chennai Tiprasa. O T Nogoro teisa sogwi no saimaliya. Waisa thangwi phaikha. Bazar to belai jak wngo oro. Hingke showroom rogo kaisa hapmani. Soi tala da sat tala kaisa tamjani showroom ang pok thangkha. Hingke oro video rok khaimani allow kwrwi. Aboni bagwi khaimaliya video. Dara nwng tamni bagwi thangmani legend? Ang ani sak naijaknani bagwi phaimani. Hingke tabuk treatment choli tongo, ta test choli tongo. Hingke 19 o tei kaisa ani test ultrasound tongo, abono nasingwi tongo. Dara nini brother nini chubamung rok nugwi belai kha srango. Belai hambai Sujit Debbarma. Brother no belai hambai rwo, support khlai tongmani bagwi. Israel Molson. Legend, emni aswk serious ya, jora jora se sao. Hingke mungsa ya mungsa tong khana. Aboni bagwi kiri tongkha ta. Hingke cancer rok da wngwi thangno abo bisi ang kirio. Hingke aborok to tangjaba thung, norok kisa abono suri baidi, norok jotono no koyo. Norok kisa ani bagwi suri jabaidi ta. Joto comment pori di. Joto comment phatsa pori slap manya lai thango. Hingke comment phai tongmani bagwi baksa pori maya wng thango. Aboni bagwi norokno nakar sano. Hingke mokol bo jora nukya wng thango. Ei swmai dara tabuk bahai wngkha teisa. Emne treatment to sengya kho kuya, test se choli tongkho. Hingke kunu bithi rok chaya kho. Hingke same no kho ta. Yakung rwai kha. Samuel Tawanani dara daktino hamthung. Belai hambai Nokol Sakhi, Nokha TV. Please, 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 please request khaio. Nono ang dara. Oh, Shanti Nagar o sanse berai phaimani. Hinkhe khoroksa kuya bo teisa request khai tongkha T Nagar o phaidi hinwi. Hinkhe jora mankhai to phaiyana. Tabuk abo jora se saiman sinai tabuk hai no Chennai o to teisa phainai ang to Chennai tei no thangnai hinkhe ba. Hai phano T Nagar o phaijakno do naigrana ta. Phai mankhe ba phaikha, phai manliya hwnkhe to kok kwrwi. Darani bagwi Kaitorni thani surio, belai hambai. Jenikol Tripura Idol tikinai pho ang rwchap kha hwnkhe. Thangmani sai dowi ma hayana. Tamo dara ani comment pori asa, GB Tiprasa. Pori tong bwla manai. Dara nini khwnai lok suka bwla. Khwnai ni tei kwbangma comment hai kha. Khwnai silai sima sisinai ang. Belai ani khwnaino lokjak baikha. Hwnkhe belai naithokya da wng tongo saimani. Khwnai lokjak baikha bui. Hwnkhe saimaya. Hwnkhe yango ranani bo mili glak, aboni bagwi ra suya wng tongo. Khwnai to loto lokha. Khoi champa bari tus bubar. Nwng agi boro pori? Ang agi Aguli porio MBB college o. Please nini contact bahai khe mano? Chennai Tiprasa. Ani 8787826388. Ani WhatsApp number, WhatsApp khaidi. Hingke call bo khaimano kok kwrwi. Bisma sao, bisi loku khaiba, hingke aswk khaiba, bisma sao abo hai wng tongkha ta. Bwkhwnai lokjak baimani. Bwkhwnai lokjak bai suka norok ano. Bwkha bai bwkha miliya, baksa borok hamjak phano, bwkha bai hamjak phano bujiya. Hao kaisa ni kaisa bwkha to bahai jorao bujio, baksa bujilaya omo hai ta. Kaham khe sakno care khaidi, bithi rok chadi. A bwkhwnaino bo radi. Bwkhwnaini twi belai comment hai khe ani. Sabai gra de ani bwkhwnai belai da logwi tongkha. Bwkhwnai belai lokjak baikha. Belai comment hai kha. Last lasi sio bwkhwnai ni twi kwbangma comment hai kha. GB Tiprasa da Bishal khe, ehe, bo phaya ko bo Chennai o. Bilas takhuk nini para. Ani yang Bolkathar side o. Dapor hor kaham, Kokborok cartoon. Debasis. Dara nwng Khampar para, ang khe Doma Karik ni se o. Ta radi, Chennai. Baksa le sao bwkhwnai rasi de hinwi. Hingke baksa ta radi hinwi sajak kha. Hemsang. Daran. Khwnano rasi de. Bwkhwnai khwnano se rasi de hinwi baksa comment khlai tong. Saimaliya, yango kok bujilaya, rai maya. Hingke walaijak tingnai. Hingke yang ni tei kaisa swrwngjaknai knowledge norokno sai rwano. Yang ni bororok kok thainwi sajak maya, hingke no jolijago. Hingke aborok nai nai khe belai tamjani hai ma tongo. Hingke jorao bujiya wng thango, bongni kok to Hindi saphano bujiya wng thango. Pronunciation mane chaya je bongni pronunciation abo hai kheno khaio ta. Hingke jora bujiya wng thangkhe tei waisa swngkha hingke no borok emon khe jolijago. Borok waisa bara kok saya. Hingke aborok belai chajak ya ang borokno. Dara ang nono onek jaga nukha. Hingke tamwi kok saya ba? Chwng nono thaisingo call khainai dara. O belai hambai. Kaisa style se abo dara. Ao, ao. Da Pohor nwng bai malai do. Do belai hambai. Ang all Tamil dara phaidi. Dara ang bo nwng bai malaina muchungo. Do malainai. Basic, basic tam saka bujiliya. Tamil rok chaya mang. Ni kok bujiya borok, kok bujiya, kunu bujimani kwrwi. Namdai khe bahai tonglai manai ba. Hyderabad o phaidi. Akash. Do kisa help da khaimano, Rumi. Dara ano kisa help da khaimano. Tamo Rumi kuya, tamo help nangna. Purabi Debbarma nini operation khaina da thang. Operation to khaina khaya sai se maya ko ang teisa yang doctor fresh kai naijakna phaimani. Ranai khe special salon tongo. Ta ang bo dara Bishal ni para ni se, GB Tiprasa o belai hambai. Jogendro Reang, nice. Bwkhwnai ni twi belai comment hai khe ani. Bwkhwnai silai se mana sinai save khai. Dara nwng holong nayok mani Payal. Oi dara ang Tripura phaya da. Phainai, phainai brother, ang le lephung mani se. Bagbari. Rajasi College. O, sai mankha, mai chakha dara. He, mai chakha san. Samel hor kaham dara. Kok bujiya, kuno chaya kwrwi. Kok se mano nang. Tawa, bongni kok mankhai to belai chao. Hingke chwng to bongni kok bahai manai ba. Bongni kok mankhai belai chao. Abo kubui kok no. Dara nini GPay, ani GPay number 7085396312. Dara, dara nini para boro sa. Ani yang Esrai, Bolkathar side. Bahai, ano bo kisa help nang. Tamo bai mai cha. Ang mai chama mui kwrwi a phonsa, kaisa pizza, aboni chakha. Payal dara. Nini video rok se nai manliya kaham khe, time manya. Popusa Debbarma, ao kok kwrwi time manya hwnkhe to. Jotono jani ja samungo, hai diba. Rupali, mwnai nini para biyang, ang nini video daily naio. Ani para ba yang Bolkathar side, Sidai Mohanpur hwnjago, Simna area ta. Dara nwng to kaijakha, ang kaijakha, Rupali, mwnai nini para biyang. Dara nono WhatsApp o text khaimani, tamo reply riya, Suhan. WhatsApp o khaijak, naijaya khuna hwnkhe, khaidi, text khaidi, kunu wngya. Mai chakha, mai chakha, bai ang nono help nango. Bai simi, mai simi da. Tini a phonsa tongo kaisa pitch miyani baja khai tonimani. Jina mukbang. Dara nini basui hamkha da. Basui to hamjakno hai phano asa hamsukya kho ta. Tini se live nugo chwla naithok bwkha bwkha. Oh, belai hambai. Good night dara, hor kaham, belai hambai, hor kaham. GB Tiprasa dara, Payal, nini bwrwi mung tamo? Dara, good night, Somai, good night, hor kaham. Ulo haino hai malai phinai. Dara nini number hode. Ani number 8787826388. Dol rok kwrwi. Ao, ao. Pohor bai nini help nang. Jai studio tei tam sadi. Ang kami o ya hai phano yang Chennai o phaijak. Hinkhe tabuk help nang phano manjak glak amo hai. Hinkhe ang se belai help nangwi tongo. Hai phano kok kwrwi. Nini bagwi surinai ang. Belai hambai Pro Rider, 9 Pro Rider. Wrestling, hello dara, sadi kuya. Bwswk monthly income. Tamoni income? Dara Rubina ni video da nukha. Bo Rubina teisa sadi Chennai tamno sanani bujiliya. Nini number 8787826388, 8787826388, WhatsApp number plus calling number, WhatsApp khaimano, call khaimano. Brother, ang Bolkathar Sibjoi para rogo thangjak. Sujit, o Sibjoi para phaijak hai da. Dev Guru ni para amo. Chasu. Chini viral wngnai Dev Guru ni para ta. Chennai number. Mai chakha dara hai. Mai chakha. YouTube ni. Ani YouTube ni kuno income kwrwi. Chennai, okay. Ritus, nini boha kaham musu. Belai hambai kuya Ritus. Je sori mani ta. Tamo hamnai, tamo hamya, je manjamani. Bwkhwnai radi chapri hai wng tongkha. Comment haijak kha tei kaisa. Bwkhwnai ni comment. Saimaliya tangwi ani bwkhwnai no aswk chajakliya. Yango ranani kok bujilaya hwnwi norokno haino hai sao. Hambai nana doro nini number samani bagwi. Devguru ni para bai. Devguru bai agi chwrai rogo tongjak se para gana se hinkhe ba. Hinkhe norok se biyang biyang Devguru bai thogaijak bai hinkhe ba. Chwng to saimano kaham khe no. Ang tongo nini bagwi. Manwi pudara nini tabuk phano muktwrwi paya kho da. Ni muktwrwi miyani paisukya. Hinkhe mokol kisa chagwi tongkha. Ta radi dara nini hair. Bo hwnkhe support khaio, baksa khe radi hino. Dara nwng tabuk borosa hamjakma. Ang Vellore o phaijak Chennai. Hamjakma like done belai hambai. Good night dara belai hambai Payal. Good night. Bai nini bag o suri, nini bagwi surinai belai hambai. Hambai dara nono Robina ni video no nukha dai. Bo Robina ni kok saka ang saimaya wng tongkha. Bo Robina ni video no twi saka. Dara ang nono belai hamjago. Love you. Hachal Debbarma belai hambai kuya support khlaimani bagwi nono bo belai hamjakmung yapharo. Nono WhatsApp text khaimani nwng bai malaina hwnwi nwng reply rwya ni bagwi malai maya. Do text khaidi ano text khaidi tabuk phano khaila. Bomo wngkha ang saimanliya. Khaidi tabuk phano khaidi. Borosa dara ang Chennai phaijak Vellore o tabuk. Dara nwng chini lukurokni bagwi belai samung kaham khai belai hambai. Kaisa style khaimano tini de, okay. ADC ni keinati hamya. Oi dara nwng kaham wngwi phai tong. Rubina Hyderabad ni kok sa. Bo Rubina ni ang nuk saimaya wng tong ta. Hyderabad ni bo Rubina jani wngkha. Dara ang nini bagwi kaisa kothoma bwsa swiwi chengwi tongo. Nini support nango. O belai hambai. Kuya ani bagwi kaisa bo kothoma bwsa swi tong pho. Hingke belai phan mano kuya nwng salsa complete khai ano khwna ridi ta. Hingke belai phan manai ang bo. Hingke je mansak ang nini bagwi promote khainai nini kothoma no. Rakesh Nobatia belai hambai. Dara nini video rok nukya balokha. Awani kisa sak hamya tongmani bagwi video rok ang khaimaya wng tongkha. Nini logi thwiyasa khakchang belai hambai. Ni kwbangma WhatsApp o sabjani text khaikha eko. Thasingo sanai kuya no wngkhana, "Hello dara." Nang reply ribo no ulo live khaibai kha hwnkhe do ta uanadi. Dara ang le Porobi Tarari operation khaidi. Operation khaina khaya to sasuk maya kho tabuk test rok mankha hwnkhe tamo wngkha sai mankha se ma khainai. Waisa nogo kapma nukha, kapkha. Oh. Nono WhatsApp text khaikha, khaikha, "Hello dara," hinwi phaikha. Ang reply riwani ulo. Khakchang, can you send me your number? Ang thasing saka, 8787826388. Ani comment reply riya. Sadi Tiprasa Jitu status rio je nukmani hinkhe ang ri tongo. Dipali le sabo wngkha Bishal. Sido bo Dipali ni kokno saka. Mwnai Devguru ni dol de. Ang Devguru ni kun dol ya. Borok chini se langkha okra se. Dara namono tamo wngkha. Ang bo agi nini GPay o rang rijak. Belai hambai kuya, belai hambai. Dara nwng boda den no phaiya nai Tamo saka bujiliya. Omoni bagwi nono swngo ang. Omoni bagwi nono swngo ang. Sabono swng Bishal? Bo Dipali ni kok ang saimaya wng tongkha. Bo Dipali ni kokno salai tongkha. Sabjani ano call khai tongkha. Call ta khai kode chwng tabuk live kok salai tongkho. Hinkhe live paikha hinkhe call khai saimano, kok saimano, kok kwrwi. Hinkhe live khai baigrano ta. Bwkhwnai lokjak bai suka ani. Nogo thangkhe bara khe raina sinai. Norok belai ani bwkhwnaino twi comment khaibaikha. Kuno problem tongkhe sadi ang nwng ano. Okay dara ang help khainai. Chini Chennai o team tongo. Ao do do belai hambai. Chennai o to kwbangma sajak phaikhe malai de hinai. Haiphano tabuk su jora kebo malainai, kebo phaiwi malainai kwrwi kho. Kok simi salai tongo. Tamo khe khoroksa bo tabuk phano phaiwi malainai. Abo hai khe help khlai painai kwrwi kho. Hinkhe jora belai tamjani hai wngo ta. Kok simi salai tongwi kunu samung kwrwi hinkhe ang belai chajak ya wngo. Hinkhe kok bo sadi, samung bo khaidi, action khaidi hinkhe belai chao. Borok sa tabuk khe Bimol. Ang yang Vellore o haijak, British kaham da tong da Pohor. Ao kaham bai hamya baino. Dara no like dan bwkha khakchang kha. Belai hambai. Dara nwng boro ang yang Vellore o haijak. Dara nini monthly income bwswk? Ani monthly kuno income kwrwi ja. Ang kuno khaijaya khoroksa bekar ja se. Dara nini monthly. Ao dara. Obono ano bo kwbangma saka, kebo si phaiya. Ao, abono jorao belai dukho nango. Chwng abo hai khe kok rok simi ta salai di. Kok sawi samung kwrwi hinkhe ang